Chwng bebakno saimano 23 ni salmario haste Tripura kwplwng bebak thaiono bon a bisingo salo kaham kwrwngno wngkha, phiyaba sanja wngtwi twi bokhorok rok phatilaikha Kamalpurni Santi Bazaro. A bising bisingno illegal immigrant ni kok sana thangthani bukhukjwkni bisingtwi slip of tongue wngmani bisingtwi kwbangma kok rokbo achaikha. Patimungni kokno rwgwi Jangor TV ni bubagra takhuk Jacob Debbarma bo ahaino nakar sanmani rok chwng nukha. Thinango Tripuri Khorang, Kumilla tei Parbotto Chattogram, Burma tei Tripurani khobwi kaisa video swnamano a thaiono bebak naikha hinkhe no norok bebak kokno no swrai swrai bujiyano. Phiyaba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok miya phuruni kokno rwgwi Topon Debbarma lukuni bwskango phai tamoni sakha, phaidi khwnai nailiyano norok nai tongo Tripuri Khorang. Bo halai araise je miya o, 23rd October je chini sara Tripura bono kaisa Agartala o Dongor TV reporter bo report khaini thangthani o, chini Tripura bosongno bo tongue slip wngwi bo sajakha. Bini swkang chwng point korkhe naiha. Epore, bo wanjwi, epore, bo kwchajak. Mane bo tongue slip wngwi thangha pore halai. So, ang borokni bagwi borokno, borok epore chini Dongor TV ni Da Jacob bo chwngno jotoni Facebook live phai bo khoma sanha. Je reporter bini mistake wngjakha hinwi ba tongue slip hinwi bo khoma sanha halai. Chwng Tripura ni Tiprasa wngwi chwng joto khoma rwthai. Halai bo chwng asa khlaio chini Tripura bosongrok bo joto khoma rwkha. Ar ang bo se sani muchungo, chwng joto 19 dopha, chwng 20 dopha, chwng Tiprasa, chwng Tiprasa tongnai. Riyang, Debbarma, Jamatia, Kolai, Halam, Rupini, jephang thwng chwng Tiprasa, chwng Tiprasa wngwi tongnai. Bo chwng muitu ma narwknai, ar Tiprasa bai chwng Tiprasa hamjaknaini halai chwng khoma bo ma rwnai, nakarmung ma tongnai, khoma ma rwnai. Khoroksa borok jodi khoma sana halai chwng khoma ma rwnai. Halai chwng khoma riya halai bo chini birat bulo. Boni bagwi chwng joto khoma ma rwnai. Halai kok halai arai se ang joto sara Tripura ni Tripura basi rokno lukurokno ibo se korok sani muchungo. Jate Riyang simiya, Debbarma simiya, Tipra simiya, Jamatia simiya, Kolai simiya, Rupini simiya, Chakma simiya, Mog simiya, jesa jati pha wngthwng. Jibruk, chwng joto hamjaklai ma tongnai. Halai, chwng joto Tiprasa. Halai chwng khoroksa ba khoroksa jodi hamjakmung ba nakarmung riya halai chwng wngyangnai. Boni bagwi hamjakmung tei nakarmung ma tongnai. Ang asa khlaio, chini i Tipra hani joto lukurok borok buchikha. Erpore ang khub dukho nango aro kaisa krok je lai thanaio je bekti chini Hojagiri program o chini bongsono jeibabe chwngno hamya saka, ji borok, si borok tak phapho khoma saniya ho, bo chwngno maap saniya ho. Tarmo ichha kriti sao ar, miyani je accident o Dongor TV reporter rok, je Dongor TV ni owner rok, chief rok borok chwngno khoma sanha. Halai chwng khoma rwthai, chwng khoma rwo. Asa khlaio chini Tipra somajni joto chini tongnai pumang sumang thung joto bo khoma sanai ang borok nakarmung rwnai bini khomano ang asa khlaio. Tamani halai chwng Tiprasa, Tiprasa hamjak tongbai nakarmung ma tongnai. Halai ang ibo jono paithago ang ibono sanai lukurokno. Chini Tipra hao chwng, joto jara tongnairok, media house wngthwng, erpore nini ononno nini jaga wngthwng, nini jekunu jaga phang wngthwng, chwng Tiprasa bai, chwng chini bukung bara bai chwng bukung bara ba Tiprasa bai Tiprasa chwng hamjakmung tongna nangnai ek, ar ditiyoto halai jate i lai thangnai 23rd October je reporter je tongue slip wngma hai sara Tripura ni ang lukurokno koboknai jate ditiyo baro Kuno reporter simiya, public wngthwng, reporter wngthwng, employee wngthwng, jesaba wngthwng, jekunu jati dopha wngthwng, chwng khoroksa bai khoroksa hamya sayawi chwng Tiprasa wansugwi ma tongnai, halai se chwng chini jati bo chwng hamjaknani chwng ma thangjaknai. Halai ang asa khlaio, ditiyo baro Tipra hani joto lukurok jate i lai thangnani bul jemen jate tangthwng, Ditiyo bar bul tangthwng, ang ibisi joto lukurokno koboknai, jara ani Facebook live nai tongnai, ang jotono ibono sao, jate ditiyo bar jekunu bekti bul hinwi, mane, ta wansukdi, ba bul khlainai hinibo ta bwkhao ta phaidi. Chwng borok mwnwiso waisaya maap khaimano, waini maap khaino, bar bar to maap khaimaya no. Halai, ibo to first time chini mistake wngha. Jo, chwng joto nakarmung tongo, chwng I hope, ani my best friend, ani college ni colleague, agi 2013 rogo chwng college pori phuru ni ani best friend, bo ta, chini Tipra Chubalai Buthuni bo swrwngnai buthumni bo kaisa post o tongo, General Secretary tamo tongo bo kaisa. Halai bo ani bondhu bo chwng kokma salaijak, bo ani bondhu bo khub borok dophani bagwi samung khaio. So ang Tipra Chubalai Buthuni Naran sir songbai bo ani kaham communication tongkho. Tipra ang norok joto saimano ang Debbarma, mator ang joto samung khaimani ang Tiprasa hwnwi samung khlaio. Ang je jaga o tong, siro chini Tiprasa dopha kwbang. Ang Tipra kwbang, Riyang kwbang, Jamatia kwbang saya. Ang je jaga Korbugo tong, siro halai Tiprasa kwbang. Ang bagwi chwng Tiprasa wngwi samung khaio. Norok laithani Birbhum Tipra jaga bo ang Tiprasa wngwi samung khaio. Boni bagwi chwng joto Tiprasa wngwi chwng nakarmung tongnai, nakarmung tongnai se hamjakmung tongnai, ar borokbo nakarmung sankha chwng nakarmung rwthai, ar joto Tipra hani joto lukurokno sanai, chwng jate ditiyo baro iti jemen tangthwng, i kokno ang kacharo, jate chwng sahalai chwng bini dophano sadi hai se, bini dophano je borok phatar hasteni phaijak, je borok chini hao achugwi tongnai, si borokno se sadi, je borok buini hani phaiwi chini hao chini nugo achuk tongnai, bono se chwng ma sanai. Halai, borok bo Dongor Tripura si borokno sai tongo, mato borokni miya kisa mistake wngjakha, bo dera jakha, bo khoma sanha. Borokni khud borok Facebook live ongkhor khoma sakha, ar chwng jolima bai, 1 second bai chwng jolima bai chwng maya. 1 second bai chwng jolima bai chwng mungsa khai maya. Mane jolima bai chwng dera o samung. Halai miya kisa koyekta jaga jolima bai ba abo deramung phaikana, I think. Mator chwng nakarmung ma tongnai, tei hamjakmung ma tongnai, nakarmung bo rwkha. Ar chini ani best friend, chini my dear friend Somir babu bo ano sahoka, ang bo jogajog tongo joto bai. Halai jotono borokno maaf khai rikha. Tamani halai kisa mistake bai se isik abagwi nakarmung ma tongnai. Ar mono ani last message, ar mono tongha, ditiyo baro chini kuno Debbarma, Jamatia, Riyang, Koloi, Mog, Chakma, Rupini, Halam, Usui, joto ja phungthung, chwng khoroksa khoroksano hamjakmung tongdi, naislimung ta tongphadi, divide system le bo chaya. Halai, borok bo ichha mote khaimani ya, dera jakhani sao, dera jakma ma khoma khaikha, chwng joto khoma khaikha. Ang halai ibo se kobongnai, jara next time o jara jekunu omtairok ta khlaidi, omo khai halai chaya chini bagwi. Chini dopha, emne se chwng kathai maya, thansa wng maya wng tongo, bini dopha, bini dopha borok, chini dopha bo chwngno chukli riurui, chukli riurui, chwngno sakagwi tongo. Riyang, Debbarma, Jamatia hanai. Hara iro chwng chwng se abar wng halai, bo aro gorja wngwi thanai. Boni bagwi bo chaya. Bo chaya manwi no chwng naya tongkha de chao. Halai isingno krok, aro ditiyo baro je tongnai rok, takhuk bukhuk rok, je Tiprasa o, je Tipra hani o hani, hani rajani bwsa rok, chwng joto thansa khe ma tongnai, hamjalwi ma tongnai, nakarmung ma tongnai. Ar be je dopha, bini dophani borok, chini Hojagiri program o phai je borok hamya samani, je bo hamya samani, si borok takphuse maaf sani ho. Muito largdi. Ar iba halai Dongor Tripura chini chini Tiprasa ble no, halai Tiprasa ba bini chayano bo gosiwi bo maaf sano. Ibo se gorja. Iboni bagwi chwng joto Tiprasa rok chwng hamjagwi ma tongnai, nakarmung ma tongnai. Ar joto Tipra basi rok ditiyo baro jekunu bekti ipti jemen mistake ta khaidi. Isi se request khai, isi kobogo. Please, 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 ditiyo baro chini Tiprasa rok. Sudu Tipra somaj, Tripuri bosong simiya. Sudu Debbarma bosong simiya. Sudu Jamatia bosong simiya. Sudu Riyang simiya. Sudu Koloi simiya. Jekunu jatini against o iti jemen khe mistake ta khalailaidi hini ang joto lukurokno kobogwi no ang hamjakmung yaphare. Ar ani samani chaya tongkhlai khoma khaidedi. Ar chamani tongkhlai bo norok joto lukurokno nakarmung rwui no, lukurokno bwskango chwng ma himlainai, chini dophani bagwi chwng ma uansuknai, chini Tiprasa le chwng thansa se ma tongnai. Jotono hambai ar khulumbai ha.